Mahamaya constituency ke parlo polling station thomke pra isi arong arara phan Rongker Karkli hut thangnara ka siksak avidet nang jipura KAAC EM Lunsing Teron hinpen Hormu kepajir pon bangso hut inut IT cell klembang phaphan KAAC EM Lunsing Teron achor sangpi basa piterang pi hinpen setami nong e pipajir pon Kedamtang arko ini phai pli arni EM Lunsing Teron ahem thiku balong Mahamaya BJP Mandal Committee atum chepatir piponsi Mahamaya constituency ke parlo polling station thomke pra isialong kedo kaddo kawe rong pharo isira thomke pra pho arara tumaphan Rongker Pharman Hormu ke rana sai dengpon Bangso ahut alang litumpen karbiaron bari matum non Rongker Karkli ahut kacherap dunjia phansi bucket harlung tarpolin hei hui ronpon Sonsi kedamtang arnita prek jama khei mate dhorong matum katalon pon Christmas puja bihu ahot setame alang lihin pen lapuson asawet setame cherabdun bomlo lasi alang lihin pen lapuson kanghon kapaching bor pon thegapot kachoro setame pajir pom Kitengsi ni sabutu matum pan kitengsi Rongker Karkli kato pajir lo lasi pini ladak yemsa nil tu homus kielong dan kapre kai panda lason drom kapre drom panda lason kelong begitu asi Christmas huta lason si Christmas Kristen community tu panda cake pen cenglok kapre kerap dulu son tata si Bongali homas panda son kerap dulu la pennono bangke karbi also don Aron barim kirimat tu mapan lata pini ladak alang hemati pini kaddo kobe local committee dak total 31 PS do siladak laso Mahamaya angkang long total arong bangke aron ban kirimat tu bangke 151 laso pen pini ladak 131 laso mulo tumhan pini PS long aron tinapan Halapu Mahamaya constituency arlo inut IT selalong ke klempona bangthu phibison crop hansetame EM Lunsing Teron achor sangpi basa piterang pia hinpen mesena mobile pajir pon bangso phuthak nong ekelong bangthu phibison crop hinpen pherangkya thengno sangpi basa piterang pia hansetame kachoro pajir pon Karbiang long life kelang araratu phanta ningkan kimi lapen Rongker Karkli pipajiriklo kardom Nili pininali tu maphan karbiang long life abitung atau maphan nang chohangalam the bangke lahenlo nili phan KAC EM Lunsing Teron akehai achor sangpi basa piterang pi ahin pen nili phan mesen gift nang pido lahenlo mobile sinang pi so mobile la bangke Oppo F19 Pro la 5G support lo la pen la so dor bangke 26,000 lan en la si churo part piglo alangli sangpi basa piterang pehin peneliphan usona gift nang epithe kapot nili sitame ning arong pig anlo alangli phan suri akachuru pajir piglo alangli phan dong mukak pen semsing ingti karbiang long live